Ayŏng adơi, ƀôn lan anih tơčĕ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơmơi kiăng pơdah đĭ, pơdŏng đĭ asăp pơdŏng blŭ. Dega News kơ kiăng ƀôn sang ta, kiăng ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta rĭm tĭt mông. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi rĭm tĭt mông yơh, kơmơi tui duah, hăng tui kơsem tui lăng kơ pôl kơ djă bruă. Yua anŭn mĕt wa, tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anăp anai lĕ jing lơ 29. Dŏ sa hrơi pơgi, abih laih kơ blan pă, kơčŏk anai kơ blan rơma. Yua anŭn tơlơi anai tŏng klŏm kơmơi mă pơƀut klĭ, lĕ jing abih thŭn bla, abih blan anai, kiăng ană ƀôn sang ta thâo, kơ abih bang arăng tŏ djă bruă. Yua anŭn anăp anai arăng kiăng iâu, tui mơ̆ng hră, ruai tơ, dah, kơ hăng tơlơi hơdip ƀing phung Yuan. Kơnuk kơna Hà Nội, arăng iâu tơ ñu, kiăng nao pơ kơnưl pô mă bruă, ƀơi Thụy Sĩ. Pô ƀơi anŭn lĕ ñu hmâo dua tơpul, ñu bưp kơ anih, pô tơpul mă bruă, hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih anai lĕ kơ abih bang, hơdră arăng pơdah, kơ brơi kơmơi pơdah đĭ mơ̆ng pŏk anai, mơ̆ng asăp pơdŏng blŭ anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ ñu hơngah kơ ƀơi bruă arăng. Yua anŭn lĕ mă mơ̆ng anai pơ anăp, jing lơ 26 blan rơma, lĕ ta tŏ mơ̆ng kơčưm anai lĕ arăng hiao iâu. Akŏ blan lơ 3 blan rơma. Arăng kơčưm mă bruă arăng iâu kơ ñu Nguyễn Xuân Phúc. Ñu bưp ƀơi anih Washington DC. Kơ bưp kơ mă bruă hăng tơlơi ñu hmâo ƀôn krŏng laih, hăng tơlơi Yuan pia đối tác, hăng tơlơi kơ sĭ mlĕ dram gơnam. Yua anŭn arăng iâu kơ kiăng kơčưm nao ruai nao hlâo lĕ kơ bruă Nguyễn Xuân Phúc ñu nao bưp anih mă bruă pô phŭn laih hăng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi drôm čan, Yuan pia tơlơi giao dịch hàng hóa, kơ anih, kơ tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ ñu mă bruă hăng arăng hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆, tŭm tŭm lŭm kơ ñu mă ƀuăn krưng hăng arăng. Ñu mă bruă hăng tơlơi ñu iâu sĭ boh troh hăng tơlơi wăt kơ dram gơnam kơphê, mơ̆ng anŭn lĕ wăt kơ hải sản, nông sản với hải sản. Yua anŭn anai, ta lĕ ta ƀuh abih bang kơ bruă ñu ngă, ñu kơnơ̆ng tơplăm ƀlŏr kơ kơnưl kơ mă bruă đôč, ñu ƀu tŭ ngă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn tơ tŭ ơ. Mơ̆ng anŭn rĕ arăng mă arăng tui duah arăng kơsem kơ ñu sĭ mlĕ dram gơnam, ñu lu ñu mă mơnơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc xâm nhập hrŏm tơ ñu. Anŭn ñu mă hăng anai Trung Quốc ñu lợi dụng kơ Việt Nam. Ñu mă Việt Nam, ñu dán hàng Trung Quốc kiăng xuất khẩu kơ nước ngoài mơ̆ đĭ dram gơnam. Yua anŭn hăng anai lĕ arăng phát hiện, arăng ƀuh jing Việt Nam ñu hơdip ñu mơ̆ hiam mơ̆ jing. Anŭn arăng ƀu thâo kơ Trung Quốc, samơ̆ kiăng tui ñu lĕ yua dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng blung ñu nao ƀuăn krưng hăng arăng, ñu hmâo mă dram gơnam čar arăng ôh xuất khẩu kơ čar kơ tač ngao. Ñu lĕ ñu ƀuăn krưng ƀơi kơnưl pô phŭn mă bruă jao dram gơnam Yuan pia giao dịch anŭn. Ñu lĕ kơ mă dram gơnam kơ ñu pô, ƀu hmâo mă dram gơnam čar dih ƀơi čar anai ôh. Yua anŭn hăng anai hiư̆m pă lĕ, arăng phát hiện hàng nghìn tấn hàng hóa, mơ̆ng anŭn lĕ lợi dụng ñu iâu anŭn mă kơ Trung Quốc, mơ̆ng anŭn mă kơ Việt Nam, samơ̆ hàng hóa lĕ hàng hóa Trung Quốc. Yua anŭn anai tơlơi anai kơ ñu jing soh tơlơi phiăn ñu ƀu ƀuăn krưng ƀơi anăp pô sĭ mlĕ, tơlơi jao dram gơnam. Laih dơ̆ng kiăng ƀu tlôn dơ̆ng, arăng mă ră anai lĕ ih ƀuh laih. Mơ̆ng hlâo dih kơ ñu nao djăp anih, djăp kwar. Riêng kơ čar Mi arăng hơngah kơ ñu. Mă mơ̆ng rơnŭk tổng thống Donald Trump, ñu nao, ñu pơdah kơ bruă, laih dơ̆ng ñu nao mă tơngan hăng arăng, arăng kăn mă tơngan hăng ñu mơ̆n. Yua hơget, yua abih bang arăng thâo Việt Nam chỉ có lợi dụng cái nhân quyền đôč. Thực hiện kơ bruă mơ̆ng thực hiện kơ mơ̆ng tơlơi hiến pháp, mơ̆ng tơlơi giao dịch, ñu ƀu mă bruă ƀu tŭ ơ dơ̆ng ôh. Tơdah ñu nao kơ čar arăng, ñu kiăng arăng, ñu kiăng mă prăk. Laih dơ̆ng, kiăng djru tơ ñu đôč. Hăng anai lĕ ñu tŭ đòi hỏi kơ prăk ñu iâu chất độc màu da cam tại Đà Nẵng. Yua anŭn chất độc màu da cam lĕ arăng khử abih laih. Yuan ƀiă anŭn, Jrai ta lĕ hui abih laih. Yuan lĕ anŭn. Jrai ta lĕ prai abih laih chất độc da cam. Ƀu hmâo tơdah. Yua hơget 2022 anai ñu tŭ rơkâo prăk chất độc màu da cam mơ̆n. Ƀơi anŭn ñu soh. Hlâo dih anŭn rơnŭk Nguyễn Tấn Dũng. Lĕ kơ phiu, arăng hmâo đom, arăng hmâo tla, đom hàng nghìn tỷ laih, arăng tla kơ ñu prăk mơ̆n. Samơ̆ truh ră anai ñu ƀuăn krong mơ̆ng hlâo anŭn, rơnŭk lĕ kơ phiu anŭn. Trần Đại Quang. Ñu hmâo ƀuăn krong hăng arăng ƀu hmâo mă tơdah, yua dah ƀing Mi, ñu khử trùng abih laih. Ƀơi lŏn anih Đà Nẵng. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ ñu tŭ đòi prăk anŭn dơ̆ng mơ̆n, yua anŭn ñu soh ƀơi tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀuăn rŏng. Anŭn anai abih bang hơdră kơ mơi pơdah anai, tơlơi pơhing anai lĕ, Yuan pia thông tin tổng hợp, kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh, thâo pơñen tơm dĕč dar hăng tơlơi soh sat kơ ƀing Yuan. Laih dơ̆ng lu lu mơnuih arăng mưč kơ lŏn čar ñu. Hă anai mơi abih bang mĕt wa, ană čar tač rơngiao. Hmâo 180 pô čar, tar ƀar lŏn ala. Arăng ƀuh kơ hơdră. Hă anai kơnơ̆ng tŭ jum ñu, hă anai hlơi tŭ jum ñu anai, čar Nga. Mơ̆ng anŭn lĕ Trung Quốc. Laih dơ̆ng kiăng ta mơ̆ng tlôn, ta lĕ ƀuh hmâo đối tác lu anŭn anai. Phần Lan. Čar Prăng tŭ jum kơ ñu. Čar Prăng hă klah đôč tŭ jum ñu, tơkeng ƀu tŭ jum ñu ôh. Yua anŭn hă anai arăng tŭ yap ñu năm pô čar tŭ mŭt tŭ jum mă mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu. Riêng kơ čar pơkŏn dơ̆ng lĕ tơm pluh pô čar lĕ ƀu tŭ ôh, ta thâo. Ih ƀuh, sinh viên Việt Nam, ñu nao čar dih, nao čar anai. Thậm chí ñu ƀu khĭn lĕ kơ ñu mơnuih Việt Nam, ñu lĕ ñu mơnuih nước ngoài đôč. Anŭn arăng tơña ƀing sinh viên Việt Nam lĕ ñu nao hrăm lŏn čar Mỹ, Úc, Phần Lan, Canada, New Zealand. Tơdah arăng anai tơña ñu, ih mơ̆ng pă lĕ. Tơdah ñu lĕ mơnuih Việt Nam, jing arăng mưč tơ ñu, arăng ƀu kiăng hiăp kơ ñu. Arăng thâo kơ tơlơi Việt Nam ñu ƀu hmâo sa hiam sa mơta kơ ôh, ƀing phung Yuan. Yua anŭn mĕt wa arăng ƀuh ră anai lu mơta hăng tơlơi soh sat tơ ñu. Hă anai lĕ thông tin tự do ƀu hmâo sa mơta kơ ñu ƀu brơi ôh. Tui hăng mơ̆ng ñu ƀuăn krong ƀăng tơ hiến pháp kơ ñu pô 2000. Tơlơi 2003. Ñu tŭ ư laih. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do hội luận. Lu mơ̆ng anŭn tự do tôn giáo, mơ̆ng anŭn lĕ ñu tŭ ƀuăn krong hă tơlơi. Bộ luật anŭn. Samơ̆ ră anai lĕ tơlơi ƀuh anŭn abih bang kơ bruă ñu ngă ñu hmâo tŭ ư, sĕ tơ anŭn. Kơnơ̆ng tŭ ư mơ̆ng tơlơi hră mơar ñu pô ƀuh, samơ̆ bruă ñu ngă bản chất ñu pô thực hiện ñu hmâo sa mơta tơlơi tŭ ư anŭn. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Tơm hrơi anai arăng tŭ ƀuh, arăng tŭ čih, tơm kơnăm kơ ñu. Tui hăng anai sơkơi anai lĕ tui kơ mơ̆ ruă ruai lĕ Nguyễn Xuân Phúc. Ñu hmâo ƀuăn lĕ abih bang bruă arăng kiăng. Tơm mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng ñu păt lĕ danh sách đen CPC. Arăng ƀu tŭ ư kơ ñu tơm kơnăm. Nơ̆ng nŏ ñu kơ sĭ mlĕ kơ čar arăng ôh. Lĕ kiăng tơ anŭn dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Lơ 28. Lơ 23. Blan 6. Arăng kiăng iâu mơ̆ dua čô, sơkơi Đào Minh Chính. Laih dơ̆ng ông Tô Lâm. Mă bruă hăng tơlơi arăng tơña kơ bruă tơlơi hơdip kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn sơkơi Tô Lâm kơ̆t nguyên nhân lý do arăng iâu. Sơkơi Tô Lâm lĕ ñu prong kơ abih bang mơ̆ng anih lŏn tăp ngư, Yuan pia năm tỉnh Tây Nguyên. Ñu kiăng kơ ñu hmâo quyền krư̆, ñu hmâo quyền mă, ñu hmâo quyền pơdjai. Yua mơ̆ng kơ čô pô. Sơkơi Tô Lâm. Pơ sơkơi Đào Minh Chính, Đào Minh Chính lĕ ñu mă tơm kơnăm giao dịch các hàng hóa mơ̆ng lŏn ala, lŏn tăp ngư tơdih. Ñu tui kĭ xuất cảnh ƀôdah, ƀu hmâo xuất cảnh ƀôdah, sĭ čar anai, sĭ čar adih, arăng iâu kơ ñu hmâo ƀuăn krong anŭn. Samơ̆ abih bang bruă ñu jing soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn ta tơlơi anai lĕ, hmâo mơ̆ tơlơi pơhing, ayŏng adơi, mĕt wa, tơm mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng iâu mơthưr kơ abih bang, blan 6 anai lĕ, ƀing tơpul kơ prong. Ƀing mĕt wa khŏm dŏ ayŏng adơi tơdŏ čar pơnao adih, mă bruă. Laih dơ̆ng, duah tơña. Hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr kơ ană mơnuih lŏn tăp ngư ta. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng či công khai, arăng pơdah kơ abih bang. Hơdră kơ ñu ngă lơ kơ lŏn ala. Kơ ană mơ̆ng tơña Dega ta pô, tŭ tleh tlan tơ anai. Laih lŏn ala ñu pia ta tơ tơm abih. Ih ƀuh, kơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi rŭng răng. Hmâo Yuan pia anŭn động đất. Pơ lŏn, gah anih, gah anih Kon Tum. Lĕ lu anih pơkŏn truh huyện Ia Grai. Lu anih pơkŏn dơ̆ng. Tơlơi lŏn pơpư̆. Čư̆ mơgơi, ta ƀuh. Yua ƀă anŭn, jing arăng kiăng thâo khoa học nghiên cứu lĕ, vệ tinh arăng chụp lĕ yua ñu pia, ñu yap quạt điện năng lượng mặt trời, laih dơ̆ng kiăng mơ̆n quạt gió. Yua anŭn lŏn čar tơp, anih Tây Nguyên ta hmâo tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Anŭn tơlơi lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi anŭn hlơi thiệt hại lĕ. Hlơi tơnap tap yua, hlơi tơnap tap yua kơ ană ƀôn sang. Ană plơi pla yua, hlơi tleh tlan, kơ mĕt wa. Yua anŭn wơ̆t mơ̆ng lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kiăng tui tui arăng ƀuh, khoa học nghiên cứu lĕ ñu pơdah. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar 2023, 2024. Anih lŏn čar tơpă ngư ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua hmâo tơlơi khŏng phang, ia thu, laih dơ̆ng, kiao pơtâo djai lu hloh. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp yua anih, tơlơi anih lŏn čar, lŏn tơpă ngư ta ƀu hmâo tơpă năng, yua mơ̆ng tơbiă mơ̆ng phung Yuan. Rŏh, ñu brơi anai kơnuk kơna, tŭ ư hăng Trung Quốc mŭt tơma, lĕ mă kiao pơtâo mă trơm kơnăm yôm hlŏm. Ñu biă lŏn čar ñu pô. Yua anŭn sa boh sŏng pô hmâo tŭ. Sa boh sang, tơdah hmâo kiao gôm, ƀu hmâo kiao pơtâo pơgang brơi. Sĭt angĭn pơh, ñu čŭp đung đuaĭ. Ƀu hmâo phara arăng phat kơđi hăng phung Yuan ră anai. Anŭn mơ̆ng hlâo abih mông ayŏng adơi pla khăp mơnit mông, mơ̆ng mơnit mông kâo pơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing Dega News, kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh tơlơi phrâo, hăng tơlơi truh lŏn čar Việt Nam ta mơ̆ng anai pơ anăp, nanao nanao hăng lŏn čar tơpơngư ta, wơ̆t ƀing phung kơnam, ƀing phung roh. Ñu či mă bruă hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp, ñu rŭng răng tơ anai. Mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih ta ƀă ƀai.